Cuando la victoria se convierte en pecado, entraron en la ciudad aún cubiertos de sangre, sin lavarse, sin esconder las espadas, sin intentar parecer santos, porque ser santo aquel día era peligroso. Las campanas repicaban tan fuerte como si intentaran ahogar la memoria. Sobre las puertas ondeaban estandartes arrancados de cuerpos que aún no se habían enfriado. Los cascos de los caballos resbalaban sobre la piedra mezclada con vino y sangre, y cada paso sonaba como una promesa. Hoy todo está permitido. Así comenzaban las celebraciones en la España medieval. Después de la batalla, no había silencio. El silencio solo existía en el campo de batalla. Y aún así, por poco tiempo, hasta que llegaban los cuervos, hasta que los supervivientes empezaban a buscar agua, vino o la mano de alguien a la que aferrarse para no caer. Cuando el ejército regresaba victorioso, la ciudad no preguntaba cómo se había logrado la victoria. Solo hacía una pregunta: ¿cuántos habéis vuelto? Porque cada regreso era una prueba de que hoy se podía vivir un poco más alto, un poco más fuerte. La ciudad abría sus entrañas. Las tabernas abrían sus puertas antes de que el sol tocara los tejados. El vino salía en barriles, sin contarse. El dinero perdía valor. Ese día era más importante con quién bebías. Los soldados reían con chistes que solo ellos entendían. Los vecinos asentían sin comprender la mitad de las palabras, pero sintiendo que esos hombres acababan de devolverles la vida. Las mujeres miraban de otra manera, no como en los días comunes. La guerra borraba la vergüenza más rápido que un sacerdote los pecados. El cuerpo, después de la muerte. Tras la batalla, el cuerpo exigía lo suyo. No amor, no promesas, la confirmación de que aún estaba vivo. Los hombres se quitaban la armadura en plena calle. Mostraban las cicatrices con la misma franqueza con la que otros mostraban el oro. Cada cicatriz era una historia. Cada historia, un pase para acercarse más. En esas noches, nadie decía para siempre. Decían hasta el amanecer, y eso bastaba. La música que ahogaba la memoria. Los tambores golpeaban con crudeza. Las flautas chillaban torcidas. Las voces cantaban desafinadas. Pero nadie se detenía. Los bailes eran bruscos, casi combativos. La gente se empujaba, reía, caía y volvía a levantarse. En esos movimientos había más verdad que en cualquier oración, porque si habías sobrevivido a la batalla, merecías el derecho a olvidarla al menos por una noche. Cuando la victoria levantaba las prohibiciones en los días posteriores a la victoria, las leyes se debilitaban. Los jueces miraban hacia otro lado. Los sacerdotes decían: arrepentíos más tarde. Los padres apartaban la mirada, porque todos lo sabían. Si hoy no se dejaba a la gente liberar la presión, mañana estallaría. Y la liberaban. La fiesta como la otra cara de la guerra. El vino corría con la misma abundancia que la sangre el día anterior. Las risas eran tan estruendosas como los gritos en combate. Y el cansancio, más profundo que cualquier sueño. La victoria en España no era un final, era una pausa entre horrores. Y en esa pausa, la gente tomaba de la vida todo lo que podía, porque nadie les había prometido el mañana. Aquella misma noche apareció en la ciudad un hombre que no celebraba. Observaba la fiesta como quien cuenta, y sabía una cosa: aquella celebración acabaría en sangre. Pero eso vendría después. La fiesta que empezó a oler a miedo. La celebración duró más que la memoria. Al tercer día, nadie recordaba ya por qué victoria estaban bebiendo. Y eso era normal. En la España medieval, la victoria perdía forma con rapidez. Solo quedaba su sabor, vino, sudor y algo más, amargo, de lo que no se hablaba en voz alta. La ciudad no dormía, fluía. Cuando la diversión se convierte en trabajo.
Los taberneros caían rendidos, pero no cerraban las puertas. Los músicos tocaban con los labios rotos. Las bailarinas ya no sabían qué día era. La fiesta dejó de ser una elección. Se convirtió en una obligación. Porque si no celebrabas después de la victoria, significaba que ocultabas algo. Así nacieron las sospechas en aquellos días. Las mujeres que conocían las reglas. Las mujeres de la España medieval lo sabían. La victoria era su momento. No por la debilidad de los hombres, sino por su cansancio. Quienes ayer mandaban asientos, hoy solo querían dos cosas: que los escucharan y que los tocaran. Y las mujeres decidían a quién dar lo primero y a quién lo segundo. En esos días no se decía amada, se decía quédate. Y eso bastaba para cambiar un destino. El dinero que perdió peso. Después de grandes victorias, el oro perdía su valor. Se lanzaba sobre las mesas, se perdía en los dados, se entregaba por una canción, por el silencio, por otra jarra de vino. Algunos compraban cuerpos, otros, olvido. Los más astutos no bebían, observaban, porque era durante las fiestas cuando se cerraban los acuerdos más sucios. Juegos sin reglas. En las plazas comenzaron las competiciones. ¿Quién era más fuerte? ¿Quién más resistente? ¿Quién más valiente? Pero había otros juegos, de los que los cronistas no escribían, donde la apuesta no era la vida, sino la reputación, donde un susurro podía romper a una persona más rápido que una espada. La fiesta desnudaba a la gente, y no a todos les gustaba lo que veían. El hombre que no bebía. Lo notaron al cuarto día. Siempre estaba allí, junto al muro, en la sombra, con la mirada de quien no celebra, sino espera. No bebía, no bailaba, no tocaba a nadie, contaba. ¿Cuántas veces alguien entraba y no salía? ¿Quién se sentaba con quién? ¿Quién empezaba a tener miedo sin razón? En ciudades así, esos hombres eran los más peligrosos. Cuando la decadencia se convierte en arma. Al quinto día de la fiesta, la gente comenzó a desaparecer. No de inmediato, no en masa, sino con cuidado. Alguien no volvió de la casa de una mujer con la que se había ido de noche. Otro desapareció tras una partida de dados. Alguien simplemente no despertó. Los sacerdotes callaban. Los jueces esperaban. La ciudad fingía que no pasaba nada, porque admitir la verdad significaba detener la fiesta. De lo que no se cantaba. Las canciones se volvieron más cortas, las risas más nerviosas. El vino ya no calentaba. La gente empezó a mirarse como si se viera por primera vez. La victoria se estaba acabando, pero nadie sabía cómo terminaría. La noche antes de la caída. Aquella noche las campanas no sonaron, y eso era peor que cualquier ruido. El hombre que no bebía salió de su sombra. Sabía que la ciudad estaba madura. La fiesta había hecho su trabajo. La gente olvidó quién era y mostró en quién podía convertirse. Solo quedaba una cosa: golpear. Intriga hasta el final. Nadie sabía que la mañana siguiente no se parecería a las anteriores. Nadie sabía que la celebración de la victoria sería el comienzo de la derrota más vergonzosa. Pero la ciudad ya no podía detenerse, porque la España medieval conocía una sola regla: si sobreviviste a la guerra, aún no estás a salvo. La mañana, que no se celebra. La mañana llegó sin campanas. Fue lo primero que la gente notó. El sol se alzaba despacio, como dudando si debía iluminar una ciudad que la noche anterior había gritado, reído y se había ahogado en vino. El aire era pesado, no por el olor del alcohol, sino por la expectativa. La fiesta había terminado, y todos lo sintieron antes, incluso de comprenderlo. Los cuerpos que nadie contó. Al primero lo encontraron junto a una taberna. Yacía como si se hubiera quedado dormido, pero sin arma, sin botas, sin cinturón. Su rostro estaba en calma, demasiado en calma para alguien que aún reía la noche anterior.
Luego encontraron al segundo, después al tercero. Nadie gritó. Nadie llamó al sacerdote. La gente simplemente apartó la mirada, porque todos lo sabían. No eran asesinatos, eran el pago. La ciudad que despertó sobria. Las tabernas cerraron por primera vez en muchos días. El vino dejó de correr. La música cayó. La gente empezó a recordar nombres, y no a todos les gustó. Quienes ayer presumían de los pecados ajenos, hoy buscaban quién había escuchado sus palabras. Quienes tomaban sin permiso, ahora comprobaban los cerrojos. Quienes reían más fuerte que nadie, ahora guardaban silencio. La fiesta había desnudado a la ciudad, y ahora la ciudad se escondía. El hombre, que trajo la guerra, ya no se ocultaba. Lo vieron en la plaza, sereno, limpio, sobrio. Miraba la ciudad como se mira un campo de batalla después del combate, sin odio, pero también sin compasión. No era juez, no era verdugo, y desde luego, no era un santo. Era un recordatorio de que la guerra no termina cuando las espadas callan, solo cambia de forma. ¿Para qué existían estas fiestas? La gente empezó a comprenderlo. Las fiestas no existían para la alegría, ni para la victoria. Eran una trampa. Después de la batalla, había que desnudar a las personas, no físicamente, sino por dentro. Hacerlas hablar, beber, presumir, olvidar los límites. Mostrar quién era quién cuando ya no existía el miedo a la muerte. Y después, cobrar las deudas. El pecado que permanecía, quienes sobrevivieron ya no celebraron. Vivían con cautela, hablaban más bajo, bebían menos, pero la memoria permaneció, porque todos sabían, si la ciudad volvía a vencer, la fiesta se repetiría, y no todos la sobrevivirían. La victoria como maldición en la España medieval se temían las derrotas, pero aún más, las victorias, porque la derrota se llevaba a la gente de inmediato, y la victoria les daba tiempo para romperse. La guerra mataba los cuerpos, la fiesta, el carácter, y quienes sobrevivían a ambas nunca volvían a ser los mismos. Cuando la ciudad volvió a quedar en silencio al cabo de unos días, todo regresó a su lugar. Los jueces juzgaban, los sacerdotes predicaban, los taberneros contaban pérdidas, pero algo había desaparecido: la ligereza, la despreocupación, la ilusión de que la fiesta era una recompensa. La última verdad. La España medieval celebraba con estruendo no porque amara la vida, sino porque conocía su precio. Cuando una persona ve la muerte demasiado cerca, o se vuelve dura, o empieza a celebrar como si el mañana no existiera. Los españoles eligieron lo segundo, pero cada vez pagaron por ello más de lo que ganaron en la batalla. Y si después de este final dan ganas de guardar silencio, significa que la historia hizo exactamente lo que debía hacer.